Hakan'ım, doğduğunuz günün bu seneyi devriyesinde söylemek isterim ki... ...her gün geçtikçe daha da kuvvetleniyor, daha da dinçleşiyorsunuz çok şükür. Allah devletimizi kuvvetlendirsin paşa. Amin. Hazırlıklar ne vaziyettedir? Tamamlandı hünkâr. Peygamber Efendimiz Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazretleri için 3 kurban, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali efendilerimiz için birer kurban, 4 büyük mezhep imamı için birer kurban, Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma validelerimiz için 2 kurban, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimiz için birer kurban, Şah Bahaüddin Nakşibend Hazretleri için bir kurban kesildi hünkâr. Hazırlıklarımız tamamlandı. Silah tüccarlarını da davet ettik. Hünkârım, diğer devletlerden kutlama telgrafları geldi. İmparatorlar hediyeleri gönderdiler. Âlâ. Hünkârım, affınıza mağruren, siz senelerdir hiç veladet kutlamaları yaptırmazdınız. Bu sene veladet kutlamalarına müsaade ettiniz. Ya iyi oldu, orası ayrı tabii. Lakin merakımı celbetti. Neden acaba? Zannımca devletin dirliği bilinsin diyedir Mahmut Paşa. Öyle. Öyle. Lakin bu seferki hepsinden farklı olacak. Bir hamle yapıyoruz. Yapacağımız bu hamle tüm dünya siyasetini yeni kararlar almaya itecek. Onların hamlesini biliyoruz. Onların hamlesine karşı yapacağımız hamlemiz hazır. Çok çetin bir kavgaya giriyoruz paşalar. Çok çetin bir kavgaya. Hünkârım, bir mevzu daha var. Malum hadiselerden sonra İngiliz sefiri memleketine dönmüştü. Geri geliyorlarmış. Törene kabul edecek miyiz? En çok da onun gelmesini murat ediyorum. Paşalar, bugün devleti hatırlama ve hatırlatma günüdür. Misafirlerimize devleti Aliye'nin bir ateşle sönmeyeceğini, bu devlet yanarsa tüm dünyanın yanacağını gösterme vaktidir.